Yɔ akpe. Nusrɔ̃la lɔlɔ̃wo ŋdi ŋdɔ fiẽ fi sia fi ke nèle míaŋkɔ sem gaƒoƒo sia me. Nusrɔ̃ƒe eŋegbe nusrɔ̃ƒe nye ya. Míegakpɔ nusɔsrɔ̃ ɖeka le ŋegbe me ke nye ŋkɔnyawo. Ale be míakpɔe de dzesi be enye ŋegbea ƒe tutu ƒe akpa ɖe. Nu kae nye ŋkɔnya? Ŋkɔnya nye nya alo nyaha siwo míezãna dea dzesi nuwoe abe ŋegbea ƒe akpa ɖe enea, nu ya wònye nye ma. Ke míakpɔ ŋkɔnya ƒe kpɔɖeŋu aɖewo abe míaƒe gbegbɔgblɔ ƒe akpa ɖeka ene. Gbãtɔ, afɔkpa. Ŋu. Atsiaƒu. To. Yameŋu. Tɔsisi. Xɔ. Gbɔbese. Fetri. Aɖiba. Mama. Ako. Hɔnɛ. Agbasasa. Deti. Agu. Dzodoƒe kpakple bubuawo. Woli fũu dze ŋku nu siwo ƒoxla wo la míakpɔ nyagbe kpɔɖeŋu alo ale si míazae ɖewo le nyagbe me. Gbãtɔe nye afɔkpa la le kplɔ dzi ta afɔkpa kple kplɔ yenye ŋkɔnya le nyagbe ma me. Evelia, nyɔnu la le dzokeke dom. Nyɔnu la nyɔnu kple dzokeke yenye míaƒe ŋkɔnya le esia me. Etɔ̃lia, ga la le kplɔ dzi. Ga kple kplɔ eyae nye míaƒe ŋkɔnya le nyagbe ma me. Enelia, ŋukula le ŋu kum. Ŋukula kple ŋu wonye ɖewo. Ke biabiawo, nu kae nye ŋkɔnya? Evelia, na ŋkɔnya ƒe kpɔɖeŋu atɔ̃ abe nusrɔ̃la ene ti kpɔ. Etɔ̃lia, zã ŋkɔnya atɔ̃ tu nyagbe atɔ̃ ɖoe. Akpe be míegasrɔ̃ nu fi. Nusrɔ̃la lɔlɔ fiẽ tɔxɛ akpe kaka be nèle to ɖoɖo dzi. Míegale mia gbɔ ŋdi ŋdɔ fiẽ sia fi sia fi ke ne mía ŋkɔ se le ale be míegaɖo míaƒe nusɔsrɔ̃ ŋkɔnyawo ƒe akpa ɖeka yi ke nye ŋkɔnyabɔbɔwo dzi. Ke míakpɔ nu yi ŋkɔnyabɔbɔwo nye. Wonye nya alo nyaha siwo míezãna dea dzesi nu siwo ƒo xlã mí le agbɔsɔsɔ me. Le gɔ wodzea gɔme kple dzesi gãwo. Womedzea gɔme kple dzesi gã o negbe le nya me ko alo nya ƒe gɔmedzedze nyagbɔ ƒe gɔmedzedze me. Kpɔɖeŋu gbãtɔe nye awu, velia mango eye gakplɔe ɖo nye seƒoƒo. Ta nalé ŋku ɖe ŋɔŋlɔdzesiawo ŋu nyuie. Ati enye ma, tɔ hãe le tata ma me. Yameŋu, koklo, gbɔ̃, ŋutsu, aflaga, gbedoxɔ, ha. Iyo ke míakpɔ nyagbekpɔɖeŋu aɖewo ɖa. Nyagbekpɔɖeŋu aɖewo. Agama lia ati. Míaƒe ŋkɔnyabɔbɔe nye agama kple ati le esia me. Kpɔɖeŋu bubu. Gbɔ̃ la mlɔ anyi ɖe zikpui la me da afɔ ɖe bubu dzi. Gbɔ̃, zikpui wonye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ. Nusrɔ̃lawo le sukuxɔme. Nusrɔ̃lawo kple sukuxɔme enye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ le nyagbe ma me. Koklotsu la de ati dzi. Koklotsu kple ati nye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ le nyagbe sia me. Atiwo le ave me. Nɔnɔmetata enye ma. Atiwo le ave enye míaƒe ŋkɔnyabɔbɔ. Wɔ nyagbe kple ŋkɔnyabɔbɔ siawo. Kpɔ dze tata siawo eye nàza wo kɔ wɔ nyagbe nusrɔ̃la. Gbãtɔe nye ya, evelia, ŋkɔnyabɔbɔ kae ma zĩ kɔ wɔ nyagbee? Etɔ̃lia hã yi, zã eya hã kɔ wɔ nyagbee. Akpe be nète ŋu ewɔ esia. Míaƒe nus akpe nusrɔ̃la lɔlɔ gbedoname tɔxɛ ŋdi ŋdɔ fiẽ sia fi ke ne mía ŋkɔ sem le. Míaƒe nusɔsrɔ̃ gaɖo mia gbɔ fiẽ nyia ke egbea mietɔ míakpɔ ŋkɔnya tɔxɛwo. Nu kae nye ŋkɔnya tɔxɛ? Míedze ŋkɔnya gɔme nyitsɔ va yi. Ŋkɔnya tɔxɛ nye nya alo nyaha siwo míezãna dea dzesi nu tɔxɛwo. Kpɔɖeŋuwoe nye ele be ŋɔŋlɔdzesi gã dze wo gɔme. Ke kpɔɖeŋu aɖewo hatsotso li vovovo. Amewo ƒe ŋkɔwo, senumaƒe, selikem, agbenyefia, gbenu, gabla, ewo ŋutɔ nyasela yi ke míaŋkɔ sem hã wò ŋkɔ enye ŋkɔnya tɔxɛ kple nɔviwo katã bubuwo. Towo ƒe ŋkɔwo. Towo ƒe ŋkɔwo li vovovo. Ɖewoe nye Gemito, Galeŋkuito, Aɖakluto. Nenema kee Everest to, Afadzato, Torogbanito eya hã eli. Míagakpɔ bubu hãe nye tɔsisiwo ƒe ŋkɔwo. Ŋkɔnya tɔxɛ ɖeka hã ya. Tɔsisiwo ƒe ŋkɔwo. Vota tɔsisi, Oti tɔsisi, Densu tɔsisi, Ayensu tɔsisi, Misisipi tɔsisi, Naidza tɔsisi, Amazin, Keta tagbamu siwo katã nye tɔsisiwo ƒe ŋkɔ vovovo. Hatsotso bubu atsiaƒuwo ƒe ŋkɔwo wonye ŋkɔ tɔxɛwo alo de dzesi nu tɔxɛwo. Ƒu dzi yi ke woyɔna be red sea, pasifiki alo pacific sea, atlantika, atlantik ƒua ale be India ƒu, ƒukuku alo dead sea eya hã nye ŋkɔnya tɔxɛwo ƒe ɖewo. Ke bubuwo hã nye dɔwɔƒewo ƒe ŋkɔwo. Nusrɔ̃la lɔlɔ̃wo dɔwɔƒewo li vovovo yi ke míenya. Eɖewoe nye Akosombo avɔlɔ̃ƒe ATL, Ghana dziɖegbekaɖi dɔwɔƒe ECG, Ghana tsidɔwɔƒe GWC, Ghana gbetakpɔɖoɖo dɔwɔƒe Ghana Health Service GHS. Ke dukɔwo ƒe ŋkɔwo hã wonye ŋkɔnya tɔxɛ. Míakpɔ dukɔwo ƒe ŋkɔ ɖewo ɖa woawoe nye Ghana, Togo, Benin, Nigeria. Nɔvi lɔlɔ woli za tikpɔ eye wo hã natso ɖewo kpi. Cote Divoire, Mali, Gabon kple Burkina Faso. Esiawo katã wonye dukɔwo ƒe ŋkɔ. Ke kpɔɖeŋu bubu hã ganye sukuwo ƒe ŋkɔwo. Suku wonye be wode dzesi wo tɔxɛ ta míakpɔ ɖewo ɖa. Aŋutinugɔmedzesuku, University of Ghana, Akatsi nufialawo heƒe alo Akatsi ko. E bubu hã ganye Avedakpa secondary school, Avesco kple bubuawo. Suku yiwo katã le wò nutome ko la wonye ŋkɔnya tɔxɛwo. Anyigba ƒe mamawo. Woma anyigba ɖe teƒe vovovowo. Eɖewoe nye Afrika, Asia, Europa. Nenema ke bubuwo hã nye Anyiehe Amerika, Dziehe Amerika. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo tikpɔ eye na akɔe kpui. Wɔme andre anyigba ma ɖe akpa andre ke asiwo li yi ke míeɖina eya nye ŋkɔnya tɔxɛwo elabe wode dzesi teƒe mawo kaŋ. Ɖewoe nye ketasi, aŋlɔgãsi, akatsisi, mafiavedo, dabala, mafikumasi dzodzesi, abutia, katamansu katamantosi, tudusi, agboglosi kple mɔm. Nusrɔ̃lawo míegale mia gbɔ kple eʋegbe nusɔsrɔ̃ fi nye ŋdi ŋdɔ sia fi ke ne mia ŋkɔ se gaƒoƒo sia me. Ke le egbetɔ mea míakpɔ ŋkɔnya manyaxlẽwo ɖa. Enye ŋkɔnya ƒe mamaha etɔ̃lia yi ke míalé ŋku ɖo. Wonye nya alo nyaha siwo míezãna dea dzesi nu siwo míate ŋu axlẽ ɖekaɖeka o. Ale be woƒe kpɔɖeŋuwo li vovovo. Míade dzesi ɖeka eve aɖewo eye wò hã nàti kpɔ akɔ gbãtɔ le kpɔɖeŋuawo mea ye nye ke, ke, bli, bli, kpekui, kpekui. Aŋgba, aŋgba, aŋɔ, aŋɔ, xa, xa, gbe, gbe, tsi, tsi, ayi, ayi, mɔlu, mɔlu. Yewoakpe bubu hã li fũu eya ta ti kpɔ eye na ayɔ kɔ kpe ɖe eŋu. Ke ɖo biabia siwo gbɔna la ŋuti to nɔ tata siawo me. Tsi la le dzisasa la te tom. De dzesi ŋkɔnya manyaxlẽ le nyagbe sia me. Ŋuɖoɖoae nye tsi. Akpe be nète ŋu kpɔe. Ɖe le deti la dzi. E nufia nusrɔ̃la wò ŋuɖoɖoa ele be deditɔ nanye ɖe. Ɖe. Ɖa le ta na ɖevi la kple dada. Nusrɔ̃la ne eti kpoa ke ele be ŋuɖoɖo deditɔ nanye ɖa. Ɖa enye míaƒe ŋkɔnya manyaxlẽ. Dzo la le bibim ŋutɔ. Dzo míate ŋu axlẽe o eya ta enye ŋkɔnya manyaxlẽ. Akpe bubuwo hã li fũu abe. Yewoakpe nusrɔ̃la lɔlɔ ŋdi ŋdɔ fiẽ fi sia fi ke nele mía ŋkɔ se gaƒoƒo ya me. Mída akpe eʋegbe nusrɔ̃ƒe ya ke egbatɔ míakpɔ míaƒe nusɔsrɔ̃ enelia le ŋkɔnyawo te ke nye ŋkɔnya nyaxlẽawo. Ale be míade dzesi nu siwo nye wonye nya alo nyaha siwo míezãna dea dzesi nu siwo míate ŋu axlẽ ɖekaɖeka. Ale be kpɔɖeŋu aɖewoe nye zikpuiwo, dzokekewo, gasɔwo. Xɔwo. Nuŋlɔtiwo. Nusrɔ̃lawo. Atiwo. Agbalẽwo. Agbalẽkotokuwo. Nyiwo. Koklotsuwo. Nufialawo. Koklonɔwo. Alẽwo. Yo akpe nusrɔ̃la bubuwo li fuu ke ti kpɔ eye na ade dzesi nɔnɔmetata si ke edzedzem le afi. Gbãtɔ ɖe ŋkɔnyanyaxlẽ kae ma? Ne eti kpɔ ele be nakpɔ ŋuɖoɖoa. Evelia ŋkɔnyanyaxlẽ kae nye esia hã? Etɔ̃lia eya hã yi nɔnɔmetata me. Enelia yi gakplɔe ɖo ŋkɔnyanyaxlẽ kae nye esia? Ti kpɔ nade dzesi. Eyometɔ hã eganye yi. Ŋkɔnyanyaxlẽwo. Esi gakplɔe ɖo nye yi. Ɖe nete ŋu kpɔ ŋuɖoɖoawo katã wode pɛpɛpɛa? Ne ekpɔe wodea, nusrɔ̃la ke edze agbagba. Ate heya hã kpɔ. Yo ne enye dzila ye nedzi be yevi nesrɔ̃ ŋegbea ke ne ekpɔ míaƒe nus akpe míaƒe nusrɔ̃lawo. Gbedoname tɔxɛ na mi ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me miele eye fi sia fi nèle hã. Míegale mia gbɔ le nusɔsrɔ̃ atɔ̃lia le ŋkɔnyawo te dzi ke nye susumeŋkɔnyawo. Ke susumeŋkɔnyawo nu kae wonye? Enye nya alo nyaha siwo míezãna dea dzesi nu aɖe siwo míesusuna le tame. Ale be esiawoa, míate ŋu akpɔ wo alo alé wo kple asi o. Kpɔɖeŋu aɖewoe nye drɔ̃e, alɔ̃ ƒe nukpɔkpɔ vi aɖe yi ke míekpɔna ko. Bubu, dziku enye susumeŋkɔnya. Ahom. Xexeme. Ebe míegblɔ be míele xexea me. Xexemea enye susumeŋkɔnya ko. Lɔlɔ̃. Dɔwuame. Ya esi ƒona ɣeawo katã ɣi. Nukoko. Alɔ̃. Alɔgbɔnui. Ame aɖewo gayɔnɛ be atsiamenui. Avi. Blanui alo konyi. Dzidzɔ alo aglo. Yo akpe. E nusrɔ̃lawo biabia ɖewo nye yawo. Nu kae nye susumeŋkɔnya? Ti kpɔ nàɖo ŋu. Evelia, de dzesi susumeŋkɔnya atɔ̃ aɖewo. Woli fũu de dzesi ɖe eye na ana mí. Zã susumeŋkɔnya etɔ̃ kɔ wɔ nyagbe. Míaƒe nusrɔ̃la lɔlɔ̃wo, gbedoname tɔxɛ na mi sia fi ke miele mia ŋkɔ sem. Mígale mia gbɔ kple eŋegbe nusɔsrɔ̃. Le míaƒe nusɔsrɔ̃ adelia le ŋkɔnyawo ŋuti nye ŋkɔnya ƒokpli. Ke kae nye ŋkɔnya ƒokpliwo? Ŋkɔnya ƒokpliwo nye nya yi ke ŋkɔnya yi ke míekpɔna tso ŋkɔnya eve ƒe ƒuƒoƒo me yi ke wɔ ɖeka. Eɖewo yia dɔwɔnya alo ŋkɔnyaɖɔnya kpena ɖe ŋkɔnya ɖeka ɖe ŋu hetua ŋkɔnya ƒokplia ɖo. Ke míakpɔ kpɔɖeŋu aɖewo ɖa. Tsimewu. Gbelɔnu. Kɔzievɔ. Afɔwui. Asiwui. Abadzivɔ. Awutewui. Ame aɖewo hã yɔnɛ be awudedi. Numeklɔti. Fefeƒe. Agbalẽkotoku. Afɔkpa. Gbedoxɔ. Dɔyɔƒe alo hã gayɔnɛ be dɔnɔkɔdzi. Yameŋu. Yo akpe nusrɔ̃lawo te biabia sia kpɔ. Ŋkɔnyaƒokpli kae nye sia? Eti kpɔ ke ele be nakpɔ ŋuɖoɖoa eya yi. Kae ganye esia hã? Ŋuɖoɖo lae nye esi ne eti kpɔ. Te esia hã kpɔ. Akpɔ esia hã ɖa be ŋkɔnyaƒokpli kae hã. Ate ŋu anye woame eve ma dometɔ ɖeka. Kae ganye esi? Ya ne eti kpɔ ŋuɖoɖoa nye ma. Yo akpe míaƒe sɔsrɔ̃ ese ɖe afi ke ŋkɔnyaƒe hatsotso bubuwo hã gali yi ke hema woa mía akpɔ emegbe. Dzila akpe be nena viwo ɖo to nusɔsrɔ̃ sia yawo katã ya no nɔ gbɔwò.